He pukapuka e whakaatu ana i ngā whakamīharotanga o Te Whanganui-ā-Tara. Koira te ia o te mahi a tētahi tokorua kei taua rohe e noho ana. City eyes. I put my city eyes on when I'm in town. He kaitito ruri a Gavin Reedy, he mea whakatoi mō ōna hoa kuti hipi. Reedy, he aha tēnei kaupapa te, te tuhi mōteatea? Ki a rātou he porangi ahau. If your eyes happen to lock with another pair of city eyes, just glide on. Engari ko rātou aku hoa pūmau, engari ahakoa taku mahi ka nui te ō rātou tautoko ki ahau. Ko rāua ko tōna hoa a Michael Hall, kua mahi tahi i tētahi pukapuka e whakaatu ana i te tāone o Te Whanganui-ā-Tara me tō rāua ngākau nui ki te wāhi. The book and the show, they're a tribute to Wellington City and all the things that we walk past every day and we take for granted. Ko ngā pāpara kauta, ngā karapu o te pō, mō ērā atu o ngā Ā, ngā āhuatanga, ko tērā te, te, tō mātou papa takaro i, i taua wā i ngā tau 70. Nā rāua te katoa o te kaupapa i utu, ko ngā whakaahua e whakaatu ana i tētahi taha o te tāone nui, kāre anō kia kitea e te tangata. There's art everywhere you look and you know in the, in the burger bars, the graffiti, the alleyways and even in the old buildings. He pukapuka anō kai mua i te aroaro, engari mō nāianei. Protocol dictates that if you don't slide and glide, you've just invaded someone's personal space, and that's known as eye trouble. Now that's another story. Ngahuia Wade, Te Karere.